Chwng mani bai rajniti ma khe, tini mani bapa no chwng andolon ma khe, chini maithai mai panda se chwng sailai ma tongo. Chini maithai mai panda chwng sorkar bai dumlai ma tongo. Tring bisi kwtalo rwgwi TTAADC ni bwkhaktwi hasteni joto lukuno khani hamjakma tai chibai yapharo. Taklaini bisi norokni bagwi hamjakma tai hamari bai kuplung wngwi tongthwng. Chwngno rajani kok bono sokrini hiye, rajani tangpai maya samuno tangphuruni hiye, chwng nokbai nokbai para para kuna kuna tongnai marokno chini borokno thangma khenama pandao, jati drokno pandao, chwng kok twi salainai pandao, kok twi saye dabi katumani loge loge o sorkarni schemes je maithai mano bo chwng bwrwikhe nokbai nokbai chini takhuk phun thingya sokri mai se chwng sokthai tanglai ma tongo. Kok khnari maya. Chwng thangwi kok buino sakhe proposal rikhe are bo Simbu lama naira di. Simbu lama o din sala chwng ata bai pho bung khut thangha. Ang ni bo obore telephone pho sabo chithi pho soyo. Se paye tender wng paye work order wng paye site handover koi mas kaye thangha. Bwsak bara executive engineer pho ang pressure khewo, jang chini owner bai le bwsak bara pressure khewo. Arpho buktwi ok saya tong, thanai tisa meeting, district level meeting pho chwng ma sao, nokhe bo AC gari kaya tongnai, borsa ni waha bai ni thangnai, local ni borok bo rickshaw gari bai phainai, auto gari bai phainai, aro sport ni gari ya, lama o borok nang tao, na bono deno, na no deno, na public ni kosto no siya ya, chwng ma hiyo, chwng khunui khunui. Abo pana ta khuram khuro. Jagani chini elakani unnotini ba pandao, Tiprasani hamkraini ba pandao, chwngno khorang twi saya nw tawai suri ta khorang khorang. Sbo khorang chiya, khorang chikhlale. Kuwai chadi, toi nungdi, kaule tasadi. Sa khnao chwng khnale nanai. Tini satung torma chwng achuk laimo. Bore ke ki bar bar ada chukmai, ada chukmai bar bar chwng achuk laimaya. Nobo, nobo no kuhu kung samung tongo. Tini khetoni man samung tongo, nosing khoni samung tongo, bwrwi to tei samung bango. Aro mane tini bo satung achukmani bisingo, kok ma 10 khan samani bisingo thaya laini khuyo hayam khawang chut nanai abo se chung ma bai sone ta khorang khorang. Aro mane purbe CPM amolo ang bar ba maso meeting thangkhe chini bro bises khe gari saka gari nanai, muitana lukhenai, phang tola thangye khuini sapik tongnai, kuwai cha tongnai. Tini meeting thangmale ma salai phelai para bro bai sujak no ade siya. No ane siya. Aro bai meeting phaikhe kma saya. Spok majama kau sa thang. Kmani bai ang meeting ma thangmi. Abo siya ni nango. Korbok bazar phaikhe nok mani phai. Korbok bazar mani phai protek sukurbar no. Hati khorsa ni se phai nali koine. He? Hati khorsa ni se Korbok bazar no phaio. Hospital o mani thang. Hospital o mani thang bermai paine thang hospital o saradi. Hospital o mani thang sari no. Bro hisabe hospital o mani thang. Samayan rao. Bono chung maya. Kokbru bai nijeni mani kok bai proshno khe se chung samle khe waisa kok bai saba nok mano sinai, chung mano sinai. Hospital o bro hisabe chung mani thang sari. Mani bai thang, chikitsa ni bai thango. Bro kaham sori kaham rok doctor nangya. Sori haya se doctor nango. Sori hamya osusto bro se ta kau isa sake nong chinai. Osusto ke bo to wainjwi kau, osusto ke ta joto mchipaio chung. Buino snungma, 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 nijeni mani kok bo chung pauha. Nijeni chamung bo chung pauha, nijeni kaimung bo chung pauha. Beino se chung stoi khoklao, beino se chung twi khoklao, ta purang purang. Ang bai ta osusto ke joto mchinai. Osusto ke se chung hospital o thango, doctor chi chung ma thango, sori kaham ke phaina pando ta purang purang. Ari ade, abo panda bo chung keha meeting o phai khe, keha panda o thang khe, kmani bagwi thangmi? Chini bwkha, chini giyan no chung review khini ba aro jaga servicing khini se chung ma thangnai ta khorang khorang. Abo pano tini ang omono kabo mula rumse. Ang no kosto ha. Tini kuai baka ma chaya. No toi suo se manungo. Saklom kroi. Ro no achuklai ma tongo. Nao jrom swi ha, ang khakchang bara, abon maya nangno salute mario. Ar phano tausisa jrom swi nare de ma himani kok mase ta khorang khorang. Chung ju bori tongmaya ba. Ar mai chung ma waisuknai, tini ro chung korboni ba pandao, elakani unnotini ba pandao, office o phaidi, msa ang kang chithi ma swi chung. Ang mi lama side ma phongtho, tini stadium ni ba phongtho, modern bungalow ni ba phongtho, obo gul chokoro naithokma khe twi kausari ma phongtho, je ja phongtho chung saya tongo. Abono oi phona bupha, ang secretary thanai kha do, chini o korbon baya ang hai khaini kha, khide khna kha, hine chung suanai nangya. Laman baya ang tau chithi soinai, singbo aro khide khna ha, ba salka korbo khikna ang thang tongo, ang SMLA ba ang CEM ya sanai nangya. No chuno vote suye hoiha, chini daito khlai thai, khlai tongo, tang tongo takhurang khro. Himba, chini o power kwrwi mani ba pandao, bini sorkar mani ba pandao, nangno rangjani wai yo na ye, rangjani basi bai phikungo bai nangno tonchu. Arpo bo durbai goboi pa yao si sukhni ma, yasku sukhni ma bo pa hamyani ba pandao. Tini wngkha bai chupho, yao bai chung sokmaya takhurang khro. Abo panda no chuno wngkha malonai, asirbat marinai, jora marinai. Salha bai le chung athuk ri khokmaya takhurang khro. Chung jora nang thio sayo takhurang. Amo bono no ang samchuo, tini chung ayu, lawlayo Isorni asirbat bai. Tini chung 5 bosor kale ha malaimo, keha phano aini ma pahoya. Angno banai alada, buno banai alada, buno banai alada. Chini buma joto se juda. Himba, keha jagao chung joto kwrwnglaio, chung joto se Tiprasa, chung joto se rajani bongsodhor, joto se bo Tripura rajyoni bo hani malik, bo hani bagra chung, chung chini mano kokno chung sanai nangnai, chini kaimung chungmungno chung rokha khenai nangnai, chini hano chung romkhorwi mala rwnai, borok bai khe chung joto mma mpha chung thangha takhurang khro. Boni dabini bisingo, thanghani chobani bisingtwi, Maharaj ni netrite, tini Dori Reang bai pho korboni borok soklaiha. Tini a ta MLA Sanjoy Manik Tripura bini title. Tini Doli Reang soklaima boni doyo chung soklai takhurang khro. Amo pandao chung khao chulainai nangnai. Chung mani bai rajniti ma khe, tini mani ba pandao chung andolon ma khe. Chini maithai mai panda chung sailai ma tong. Chini maithai mai panda chung sorkar bai dumlai ma tongo. Tini tai bo chini Madam Banerjee saha. Keha keha paran borokno gari bai bokhlai tnanai khe, rangkhok puisani dorkar. Kwrwini bwsa chung waipsu khanglaiyo chung. Choba o tnanglai, nokno tnanglaio. Aro nokno chari khaini bo khemaya chung. Chung khi kuplulaiyo bung ma sao. Bwsa khe chung nangkhuklaiyo nokno abo chung khaphe kheye. Chung choba o nokno tnangmano. Chini dukhoni kokmano nokno prokash kheya chung sabo khnariya. Sabo khe nok wngkha baya no hiya. No chungno leader he songsaha. Chini bwsingno no chung thumlaiyo pho. Rangno khanglaiyo pho chung. Somoi somoi panda no mchari ma yo takhurang khro. Tini bo panda stay khe momsa rang thang hai chomi. Blanket sola si bosu pa o. Tini 7.5 lakh thangnai. Ang sio. Tini kasu kosto khene chwrai khrai toi hui pala siye. Aro bai chung sanse klaima. Abono juga phi nai redi takhurang khro. Sakhe bo lachi ma sa, saya khe bo pai phiya. Sakhe bo lachi ma sa, saya khe bo pai phiya. Tini chung huba haba khemo pho. Blong, chung huba haba blongo khe pho. Nokhong chaya khe chung bini dadon ma lango. Chini kok bai khe dadon. Bala kai ma lango chung. Sping rinai, khu rinai ye mahajon se chung dadon ma lango. He abo de khe bong 1 teka bo riya ko. Angul bazar ni ai mahajon tongo. Nung mai nai hiya bono saha. Tini ro chung 1000 blanket tuiyo Tipra Motha. Bo chung 1000 blanket tuimo, bwskai bai se bwskai bai. Miya khe mairung waro chini Purbo Malbasa VC o, abo 600 blanket bao, abo kaini MDC fund bai bao, abo bangino fund place wngnai office ni proceeding balugo. Ang chithi soi phidi, approve wng phidi, estimate khe phidi, supply order ri phidi. Bang phidi somoi lao. Arpho chung masini chungno naising tongya nini work order wngya kho, nini supply order wngya kho, masini naising tongya kene. Abo bai slai bai pho ha buye ani Tiprasa dophano chung phaio mari phaio takhurang khro. Abo doi se. Amo em je mai mani jorabo chini limited capacity ni bsingo pho, chini limited fund ni bsingo pho, limited rangkhok puisa ni bsingo pho, chung jotesto sok khaiye tongo. Chini bo khajani takhuk phurokno chung chini bwsakni thoi thoi ba thoha le chung kwrwnglaima tongmani bsingo pho. Nangno tei bwsadi waini rangchak nangno bauye wai khinai twi maya pho. Basi bai phikung ba twi maya pho. Nang chungno nangkukmani bsingo je chung yak chungmani jorao nono pho rinai, yak du rinai he chung tini chonglaiye bo chung twi mse. Bo dol Reang sang twi miya chung joto no achuk tongnai chini party ni borok chung waisuk laiye kauma chalaiye chini korbong borok joto jara kroi daridro tongnai rokno nono paila maya hiri moya. Hamyamani keha yakdu rima se. Aro protekta VC o 71 ba 71 ta blanket thangnai hiye neta ra netri no saye. Chwngbo baklaima se ta khorang khorang. Ang baya ang no phaimani ba panda kha kaham ya phaio. Tini bisi ta tring. 1436 bosor chwng kaha. Chini Maharaja rok calendar snam thangmo. Poila chini Raja spo. Chini Jojarupha. Bini mung khe Rajmalok Maisuya Himti. HIMTI. Himti bwsa mung khe Hamtopha bo hingphio, Jojarupha bo hingphio, bwsa mung khe ska. Jemon Toklangpha montri, Toklangpha se joto sio. Bini mung khoksa sawai sara Toklangpha no. Toklangpha montri khoksa mung mai. Rajprasad Chowdhury se ska de, Rajprasad Reang se. Abo bono popular khe siniya o Toklangpha hi se. Jemon tar Monindra Reang bono khoksa Monindra se chungle bono le Minoti phai se sio. Bwsa mung Dip Dip Chu hiye. Oi. Sung sung chio chini raja rok bosi aiye chini juddo thangye broni joy jukto wngmani somoyo brok chalai nunglai khe bosi ailaimani sal, thoiya bachamani sal, palok lai se abo tri yonglai thang. Tini chio chung smai tanglaiye bo chua khe rilaiye chung bo tini chio mai khe chung rilaiye chung yo sui sulai tri khe tri no ake English le kene. Chung bode khiye chung tini je bachanai chini subsa borok se sung sung bode khiye posikta chini Tiprasa ni palok nangthung hiye wa bo raja Hamton phasong samchiyo palok mo se bo. Aro ni tini o 1436 bosor kaha. Tamo se Ingraji ni calendar bo New Year ta January, December 31 tarikhe 25, 2025 paiye 2026 sa painai. Abo khe to Ingraji ni calendar abo aboni alka. Abo bai khe saknai takle chung 2025 bosor chung kaiya thanga. Jisu Khristo achaimani chio mai bosi tuke ma bo khe. Ami ta khurang khurang. Tini chung tring ni salwo, tring ni upolokhe hamyamo bai khe, khakchangmo bai khe, chung Tipra Motha song nono chung yakdu yaphai jam se ta khurang khurang. Joto no le chung ripai maya, chung protekta VC o tini 2000 poribar tongkhe 2000 rimchu, 5000 poribar tongkhe chung 5000 rimchu. Tai hu sama doi khapang uansukma tongkho. Obo ake tuket ma kwrwi mani karono chung khuinsukma kwrwi di nungkha. Chung yak suk suk maya khapango chuma tongkho ta khurang khurang. Abono no mchi khru diya mai phio. Tini o ayuk lok laiya tongkha singkhe khali phaya singkhe kwma blanket msi se chung tang chalainai. Ayuk lok laiya tongkhe chung msi se tang chalainai. Tulung tulung chung khemainai. Are de hatu kasai khe jendema bo jit. Omai khali kuine. Thang tonglai khe, kau baha tongkhe, nangkhruk lai khe, neta kaham songsa lai khe, msi ok tai lai se jenjama se jit, hap dubung, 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 dubung khe chung samayo. Ma to, nijeni elaka sama ba, are de? Hey, kintu abon bai chung ma nangnai, chung kau baha nangnai, maya nangnai. Maya la rang bai pho slai la maya, rangjak bai pho slai maya, pai pho pai maya, maya. Maya se tongnai nai khak tor nai nai hasa kotor ni khe ta khurang khurang. Ei bosor ang sanai, joto chini youth rokno tabuk ang hambai mario, ni aswk kosto khe tanglai jaha, sanja klai bo warok kailai jaha bro. Ar jara hukra twi tongnai, bises khe chini mama Hamsing, bo boyoso phano, wngphuru se khnai phuru khaphang le raphi ya khoba, ye, ya korai. Swlangthai tang, tang, tang nang ri bung sathai ma bai se, bini orung kho ye, tini bosor jora saksa. Mama nono hambai, chini mama bai ya pakhora de. Saba, sei bori ko na chung. Ami ang khakchango, bosor nai kau sai kathak ri ta khurang khurang. Joto chung VC wise rilainai phut phut kheye chini VC ni leader rok bachamai khe hamnai, VC ni jara chini youth ba madam song netritwo tongnai rok bachaye chung rilaimai khe chanai sabo thanglai tongha ba chung no thopherano. Hambai jotono Tiprasa yulotho soba oi mai pai pho ma thangya to sobapoti kau saranai se. Hello. Nokho puja khe pho asasi kapai pho nokho kapai pho mai chapaiye chudri khamprai phila nang abo se nokho kermoni niyo. Khamprai phila kathani. Ndang ji ha? Yes. Khakchang jotono Maharaj ayuloto, Tiprasa ayuloto, chung jotono tei kok maya so. Jotono Happy New Year, Merry Christmas, Happy Tring Tiprasa jotono saka hambai. Tring bisi kwtalno rwgwi TTAADC ni bwkhaktwi hasteni joto lukuno khani hamjakma tai chibai yapharo. Taklaini bisi norokni bagwi hamjakma tai hamari bai kuplwng wngwi tongthwng.